jari la bisa dilihat pun terjadi walau di kampung walau di luar negeri walau musibah walau tragedi walau negeri lagi saat ini donar pakai WH donar pakai bitu bodoh laki-laki pada usia memakai internet sama sekali di dunia hati-hati berdoa pernah sisi lama suara setan diri jadi perselingkuhan juga bila ini tangan poligami nabi tobana di kaum padusi kaum perempuan yang sama suami di dalam suami nyoba laki sampai Rasulullah sampai tak jadi hukumnya zina sama sekali do indah tobat sebelum mati tanpa azab kemudian hari neraka jahanam malah menanti nama
iwan kaki kini pun delatibo Mana dua pasang barang Iunda tukanglah curito Aturan di tujuan Muka sudah dia dalam dadu Otaraga mandangan sila wada iyo tanyunan debatanyo Isiko banayo labasu Nabi kata ngeriurang tuwo Sagari kituran debatamu Ande mencari nerasu-rasu Dua kali kita matamu Mencari sana yojo sudaro Tiga kali kita debatamu Talaga degani nabatanyo Batanyo iyo nagla pepaya Barundiang tentu sudah makannya Dijali iyo nang mama kami Iyo lalapeo de payanyo Ya itu desenan dan delapan Iyo orang balinan de damemo Iyo lapat wila de kami Kini kama ekspor lanyo tayo Kondisiku badan badai tornado Rasana de kayo rumi ibedo Anggo gayo jalan yo nama simpang De kami iyo nan derasonyo Disiko banayo labasuo Dikata iyo lah derang tuo Rasa makan dake namin tuo Rasoka aku dako mamau tambo Raso menjualan pinjai Kami kebakinan murang Cino Iyo masyarakat de aripan Iyo juga launan kadikiro Komasaan layonan torika Memang disikoyo albojo Iyo kotidanan bagoyo kapua-kapua De kami lakinan para mato O indah pakola de no insang Taat de kami nan badu Iyo memang yo kami pinta Sabale iyo nan juga balo Labia yo labia kama majito Desede lapana mo guru anyo Selawat iyo legendaris Ikunyo memang dilahalamu Badanyo kami lah mengarete Kalau yo kami kabatanyo Iyo de sungguh pun de bayi tu Tanyo yo tetap dibueju Ayo banane kami minta Kamama atau tukang curito Mahalom badayom na tornado Memang luanan mudo-mudo Umuyo balong sa taon jaduang Dara balong sa tapon ang pinanganyo Kalau pengalaman denyo kami memang indah lanyo Ako inapago na nyo bari Makan pahit tibunyo Ole na mo ano na bismillah Oh kami mamasalah denyo tanyo Iso hanya itulah na nyo tubuan Di kami kiniyo na taraso Oh nenayo tukwayo ng salapan
Aku nang yo jangan mudah denyo kata siapa pulo yo namanya Aku yo namanya si pada Tuhan nan terjolio nan disanu. Bena menjadi sagene itu Kami nama santanyo.
dua seorang puai Rasul hidup nakalamai jatuh balinang pao manasi odina kira nanti ayang makan dua si birang tulamu bidayana panadama si tawasi dingin terampau di kepala itu niat mandekan ruang kini ku anak nalagadang barakasana ngati mande o nyampa saki kini ku badan pai tapul barasulai kababalenge rupanya malana tak pinta bisidar mande bayi buati tanggal si bujo atau jobini raja Mandela indahnya silau, silau lain. Ini ku mande sakita bayang badan indah bayang lain. Bela ibu ang bakuli yang kumanay. Makonyo manadape, mamita nasiya. Dia anak naninda mamalibuno tak kunyo mande kajadi bapan. Kini dibuang kapan tijompunay. Isinan kasih sarayawan di panti jumpo kasih raule mande manangi kesadu sada apa wana kona salama kena manko cuy kerana nan baki boan oh dari kete mande kadangkan najo kasih sayang patang jo pagi oh nyamuasai ku mande aloana Aku mandi dibuang katampe pantingeng mandi menangi bau raya matoi nagunu disasalai onakan duang tanggola dosonai mandi jangan silau bahia banyak itu kini ku tambah rasuk salero hatakan mentah senangai mana tidak tahu mawi nalaka mamau tak Tuhan nalakun kabayani hai manusia hormati ibumu yang melahirkan yang membesarkanmu
yang itu Ibu meminta caranya ya Rasul